keng Motivatioun. Ech mengen, déi wëll jidderee gewannen. Batinovic, deen de Bonic an d'Kräiz hëlt an dann ass de. Lemarié. Déi passe super beieneen. Jo. Ui, Bonic, dee sech mat vill Gewalt do, vill Kierpergewalt do duerchsetzt. Gegrapt. Kann een och emol zwou Minutte ginn dofir. Oulalala. Also dat ass en ganz. Chancenauswäertung an iwwerhaapt. Oh, ganz schéiner. Mir sinn och elo déi Käerjenger Verteidegung, déi e bësse méi héich goung. Ui, schéinen Goal. Kann awer an Ëmbroch musse kommen. Ech mengen esou Leit wéi de Christian Bock. Schéine Worf vum Bonic. Yann Hoffmann geschëlt, datt hien ebe lo am Réckraum méi Responsabilitéiten däerf no laanger, laanger Zäit. Ui, schéin, schéin. Stänn ginn. Mee hei ass et, hei ass et jo spannend genuch. Zu Dikrech ass, oh jo, schéin, rëm de Ball. Spiller, well se an deene Clibb entweder drëtt, zweet oder vläicht esouguer wéi den Déngen éischt Bundesliga. Fro mech net firwat. Ech mengen haut, wann ech dat haut driwwer nodenken, sees der, dat war vu Publikum a Spiller net néideg, ne? An dësem Stand vum Match muss dat e Gol sinn, dat war mat. Bilanz gëtt. Ah, do ass. Voilà. Ah. War den Daniel Scheid ganz ganz gutt sichen, ganz clever sichen. Oh jo, cool. Philippe Boni. Dat ass schonn net vun Dommheet, wou se do um Terrain ëmmer ëmmer wëschen. Ah, super schéine Goal. Do huet den Rodic gewisen. An do gesi mer enker seng Sprinterqualitéiten hei. An dann, ja, war drun, geet awer ran, Bonic. Schnell. Do war clever. A schéine Goal vum Bonic. Schéinen Dréier erausgespillt. Mat deem anerer Band um Krees. Leeft dach raus. Bonic deen och.